Qué bien se está en el campo. Era verano. El trigo estaba amarillo, la avena verde. El heno había sido amontonado en los verdes prados y por allí andaba la cigüeña sobre sus largas patas rojas charlando en egipcio, lengua que había aprendido de su madre. Grandes bosques rodeaban el campo y la pradera y en medio había profundos lagos. Sí, ya lo creo que era una delicia el campo. A pleno sol se veía una vieja casa señorial con profundos canales alrededor y desde el muro hasta el agua crecían grandes ramas, tan altas que los niñitos podían ponerse de pie bajo las hojas más grandes. Allí estaba todo tan salvaje como en el bosque más espeso y allí había construido una pata su nido. Tenía que empollar sus polluelos, pero ya empezaba a cansarse porque llevaba mucho tiempo y apenas tenía visitas. Las señoras patas preferían nadar en los canales a encaramarse para tomar asiento bajo las ramas y charlar con ella. Por fin se fue rompiendo un huevo tras otro. ¡Pío, pío!, decían todas las yemas y se habían animado y asomaban la cabeza. ¡Cuac, cuac!, dijo ella, y entonces corretearon lo mejor que pudieron mirando a todas partes bajo las verdes hojas y la madre los dejó mirar cuanto quisieron, porque el verde sienta bien a los ojos. ¡Qué grande es el mundo!, dijeron los pequeños, porque tenían ahora muchísimo más sitio del que habían tenido dentro del huevo. ¡Ay, niños! ¿Ustedes creen que el mundo es esto nomás?, dijo su madre. Se extiende más allá del jardín, hasta el campo del cura, pero yo nunca he estado allí. Bueno, ya están todos. Y con esto se levantó. Momento, no los tengo a todos. Ahí está todavía el huevo más grande. ¿Cuánto tiempo va a tardar? Ya me voy cansando. Con lo que se volvió a empollar. Bueno, ¿cómo anda todo?, dijo una vieja pata que vino de visita. Ay, mira, un huevo está tardando muchísimo, dijo la pata que empollaba. No se rompe por nada, pero tienes que ver a los otros. Son los patitos más preciosos que he visto, todos clavaditos a su padre, ese maldito bribón que ni siquiera ha venido a verme. A ver, déjame ver el huevo que no se rompe, dijo la vieja. Te apuesto a que es un huevo de pava. A mí también me engañaron una vez y las pasé negras con los polluelos, porque tenían miedo al agua. No te digo más, no podía llevarlos al agua. Yo graznaba y los agarraba, pero nada los hacía mover. Déjame que vea el huevo. ¡Ay, claro! Toma, es un huevo de pava. Déjalo ahí y enseña a nadar a los otros pequeños. No, voy a seguir empollándolo un rato, dijo la pata. He estado empollando tanto tiempo que bien puedo seguir un poco más. Bueno, allá tú, dijo la vieja pata y se marchó. Al fin se rompió el gran huevo. ¡Pío, pío!, dijo el polluelo y salió rodando. Era enorme y horrible. La pata lo contempló. Es un patito terriblemente grande, dijo. No se parece a ninguno de los otros, pero no será nunca un pavipollo. Pronto lo sabremos. Al agua con él, aunque yo misma tenga que empujarlo. El día siguiente fue espléndido. El sol lucía en las verdes ramas. La madre pata con toda su familia bajó al canal. ¡Plum! Saltó al agua. ¡Cuac, cuac!, dijo, y todos los patitos cayeron al agua uno tras otro. El agua les cubrió la cabeza, pero al instante volvieron a aparecer flotando de maravilla. Las piernas se movieron por sí solas y todos, incluso el polluelo pesado y gris, salieron nadando. ¡Ja! No es un pavo, dijo la pata. No hay más que ver con qué agilidad mueve las piernas. Qué tieso se tiene. No hay duda de que es hijo mío. Después de todo, es bastante agraciado si se le mira con atención. ¡Cuac, cuac! Venid conmigo, que os saque al mundo y os presente en el corral. Pero esténse siempre junto a mí para que nadie los pise, y cuidado con el gato. Y así entraron en el corral.
Se había organizado un tremendo escándalo porque dos familias se disputaban la cabeza de una anguila que al final se la llevó el gato. «Ya veis, niños, así anda el mundo», dijo la madre de los patitos relamiéndose el pico porque también le hubiera gustado llevarse la cabeza de anguila. «Muevan las patas», dijo, «aire, aire, y haced una reverencia al pasar ante la vieja pata, la más distinguida de cuantos hay aquí. Tiene sangre española y por eso es tan rolliza. Y mirad, lleva un trapo rojo en la pata. ¡Ja! ¡Qué maravilla! Es lo más extraordinario que puede mostrar un pato. Significa que nunca se la quitará de en medio y será siempre reconocida por los animales y los hombres. Bien derechos, pues, no doblen las patas. Un patito bien educado separa bien los pies, como hacen papá y mamá. Mirad, así, haced una reverencia y decid ¡cuá! Y así lo hicieron, pero los patos los miraron y dijeron en voz alta: «¡Anda! Ahora tendremos también que aguantar a esta panda. Como si no fuésemos pocos ya. ¡Qué horror! ¿Qué pinta tiene ese patito? A ese no lo queremos». Y se le echó encima un pato y le picoteó en el cuello. «Déjalo tranquilo», dijo la madre, «no ha hecho nada a nadie». «Sí, pero es que es demasiado grande y raro», dijo el pato que le había picado, «y conviene aplastarlo». «Vaya preciosidad de criaturas que tiene la mamá», dijo la vieja pata con el trapo en la pata. «Todos preciosos, excepto ese que no ha salido muy logrado. Me gustaría que lo repitieses de nuevo». «No, no puede ser, señora», dijo la madre de los patitos. «No tiene buena presencia, pero es de un temperamento cariñosísimo y nada tan bien como los otros. Y aún me atrevería a decir que mejor. Espero que cuando crezca mejore de apariencia o que con el tiempo mengüe. Ha permanecido demasiado tiempo en el huevo, por lo que no ha sacado la proporción debida». Y entonces le picoteó el cuello y le alisó el plumón. «Además, es pato», agregó. «Así es que no importa tanto la fealdad. Espero que se haga muy fuerte para que se abra camino». «Bueno, está bien. Los otros patitos son muy graciosos», dijo la vieja. «Considérense en vuestra casa, y si encontráis una cabeza de anguila, me la traéis». Y se sintieron como en casa. Pero el pobre patito, que había salido el último del huevo y que era tan feo, recibió picotazos, empujones y burlas, tanto por parte de los patos como de las gallinas. «Es demasiado grande», decían todos, y el pavo, que había nacido con espuelas, por lo que se creía un emperador, se infló como un barco a vela. Se fue derecho a él y comenzó a hacer glu, glu, hasta que se puso todo rojo. El pobre patito no se atrevía a estarse quieto ni a moverse. Estaba muy triste de ser tan feo y de ser la burla de todo el corral. Así sucedió el primer día y después se fue poniendo cada vez peor la cosa. El patito sufrió la persecución de todos, incluso sus hermanos fueron demasiado crueles con él y no paraban de decir: «Así te lleve el gato, adefesio». Y su madre decía: «Lástima que no te pierdas». Y los patos le picaban y las gallinas le picoteaban y la muchacha que traía de comer a los animales le daba con el pie. Al fin corrió revoloteando sobre el seto. Los pajarillos en los arbustos salieron volando espantados. «¿Es que soy tan feo?», pensó el patito y cerró los ojos, pero sin dejar de correr. De esta forma llegó al pantano, donde viven los patos salvajes. Allí pasó toda la noche, cansado y triste. Por la mañana alzaron el vuelo los patos salvajes y observaron al nuevo compañero. «¿Quién eres tú?», preguntaron. Y el patito hizo reverencias a todos lados y saludó lo mejor que sabía. «¡Ay, qué feo eres!», dijeron los patos salvajes. «Pero a nosotros nos traes sin cuidado, con tal de que no entres en nuestra familia». Pobrecillo. No tenía intención de contraer matrimonio. Lo más a que aspiraba era que le permitiesen reclinarse en los juncos y beber un poco de agua del pantano. Llevaba allí 2 días enteros cuando llegó una pareja de gansos salvajes. No hacía mucho que habían salido del huevo, por lo que eran muy decididos.
Oye, compañero, dijeron, eres tan feo que nos gustas. ¿Te vienes con nosotros a hacer ave de paso? Aquí, en el pantano de al lado, viven unas preciosas gansas salvajes, todas solteritas, que pueden decir ¡guau! Es la ocasión para conseguir tu felicidad, por feo que seas. ¡Pim! ¡Pam! Retumbó de pronto en lo alto y los dos gansos salvajes cayeron muertos en los juncos y el agua se tiñó de sangre. ¡Pim! ¡Pa! Volvió a retumbar y bandas de gansos se elevaron de los juncos y la detonación se repitió de nuevo. Era una cacería en regla. Los cazadores rodeaban el pantano, incluso algunos se sentaban en las ramas de los árboles sobre los juncos. El humo azul se elevaba como nubes entre los oscuros árboles y se mantenía suspendido sobre el agua. Por el cieno llegaron los perros de caza. ¡Plaf, plaf! Juncos y cañas se movían en todos los sentidos. Fue espantoso para el pobre patito, que torció la cabeza para meterla bajo el ala cuando se le acercó un perrazo horroroso con un palmo de lengua y los ojos espantosamente brillantes. Acercó su hocico al patito, mostró sus agudos dientes y ¡clac! Se marchó de nuevo sin tocarlo. ¡Ay, Dios sea alabado!, suspiró el patito. Es que soy tan feo que ni siquiera el perro tiene ganas de comerme. Y se estuvo muy quieto, mientras los perdigones silbaban entre los juncos y sonaba disparo tras disparo. Hasta bien entrado el día no volvió el silencio, pero el pobre polluelo no se atrevió a levantarse. Esperó varias horas aún antes de mirar alrededor y entonces salió del pantano con toda la rapidez que pudo. Corrió por campos y prados. Hacía mucho viento, lo que le resultaba más difícil correr. Hacia el anochecer llegó a una pobre casita de labradores. Era tan miserable que ni siquiera sabía de qué lado caerse, por lo que se mantenía en pie. El ventarrón silbaba de tal modo que el patito tuvo que sentarse sobre la cola para que no se lo llevase el viento, que soplaba cada vez con mayor fuerza. Entonces vio que la puerta se había desprendido de una bisagra y colgaba tan torcida que a través de la abertura podía colarse en la cocina, y así lo hizo. Vivía allí una vieja con un gato y una gallina, y el gato, al que llamaba hijito, sabía encorvar la espalda y ronronear, y hasta echaba chispas si se le acariciaba a contrapelo. La gallina tenía unas patas muy pequeñas y cortas, por lo que la llamaban clo clo, patas cortas. Ponía buenos huevos y la mujer la quería como si fuera hija suya. Por la mañana descubrieron al patito extraño y el gato comenzó a ronronear y la gallina a cloquear. ¿Qué pasa?, exclamó la mujer mirando alrededor, pero su vista no era buena y así se creyó que el patito era un pato gordo que se había extraviado. ¡Qué agradable sorpresa!, dijo. Ahora podré tener huevos de pata con tal de que no sea macho. Vamos a verlo. Y el patito fue admitido a prueba durante 3 semanas, pero no hubo huevo alguno. Y el gato era el señor de la casa, y la gallina era la señora, y solían decir nosotros y el mundo, porque creían que ellos eran la mitad y la mejor. El patito pensaba de otra manera, pero la gallina no le permitió expresar su opinión. «Oye tú, ¿sabes poner huevos?», le preguntó la gallina. «No». «Entonces será mejor que no abras la boca». Y el gato dijo: «¿Sabes encorvar el lomo? ¿Ronronear y echar chispas?». «No». «Entonces no tienes que opinar cuando habla la gente sensata». Y el patito se sentó en el rincón de muy mal humor. Entonces pensó en el aire fresco y en la luz del sol. Le acometió un extraño antojo de flotar en el agua hasta que al fin no pudo más y se lo contó a la gallina. «¿Qué te pasa?», preguntó ella. «¿No tienes nada que hacer, por eso te vienen esos caprichos? Pon huevos y haz ronrón, verás cómo se te quitan esas ideas». «Pero es una delicia nadar», dijo el patito. «Es tan agradable meter la cabeza y bucear hasta el fondo». «Pues sí que debe ser divertido», dijo la gallina. «Buen loco estás hecho. Pregúntale al gato, que es el más listo que conozco, si le gusta flotar en el agua o bucear».
Yo no quiero ni opinar. Pregúntale a nuestra ama, la vieja, que no hay nadie en el mundo más lista que ella. ¿Crees tú que se le ocurre flotar en el agua y meter la cabeza debajo? Ay, no me entendéis, dijo el patito. Claro que no te entendemos, ni sé quién te podría entender. No pretenderás nunca ser más listo que el gato y que la señora. No hablemos de mí. No seas tonto, pequeño. Da gracias a tu Hacedor por todas las cosas buenas que has conseguido. ¿No te encuentras en un hogar caliente y tienes unas relaciones de las que algo puedes aprender? Pero eres un tonto y no resulta divertido tratar contigo. Puedes creerme, te digo cosas desagradables por tu bien, que es por lo que conocerás a tus verdaderos amigos. Lo que has de hacer es poner huevos y aprender a ronronear y echar chispas. Bah, creo que me iré por el mundo, dijo el patito. Pues hazlo, dijo la gallina. Y el patito se marchó, flotó en el agua, buceó, pero los demás animales no le hacían caso por lo feo que era. Entonces llegó el otoño. En el bosque las hojas se volvieron amarillas y rojas. El viento las atrapó y ellas danzaron en remolinos bajo el cielo frío. Flotaban nubes cargadas de granizo y de nieve y sobre la cerca se posaba el cuervo y chillaba, de puro frío. Sí, uno se quedaba helado si pensaba en ello. El pobre patito lo pasaba muy mal. Una tarde, cuando el sol se ponía dulcemente, salió de los arbustos toda una banda de hermosos y grandes pájaros. El patito nunca había visto ninguno tan hermoso, de un blanco resplandeciente, con largos y flexibles cuellos. Eran cisnes, que, lanzando un grito profundamente extraño, extendieron sus espléndidas y largas alas y escaparon volando de las tierras frías a los países cálidos hacia el mar libre. Se elevaron muy altos, y el patito feo se sintió extrañamente inquieto. Giró en el agua como una rueda, levantó el cuello en dirección a ellos y lanzó un grito tan agudo y extraño que hasta él mismo se asustó. No podía olvidarse de los maravillosos pájaros, los pájaros felices, y cuando ya no pudo verlos, buceó hasta el fondo y al asomar de nuevo estaba como fuera de sí. No sabía cómo se llamaban los pájaros ni hacia dónde volaban, pero les tenía un afecto tal como no había sentido antes por nadie. No les envidiaba nada porque no podía permitirse desear para sí semejante esplendor. Se hubiera contentado con que los patos le dirigieran la palabra. Pobre animal feucho. Y el invierno se hizo sumamente frío. El patito se veía obligado a nadar para impedir que el agua se volviese hielo, pero cada noche el hueco en que nadaba se iba haciendo más y más pequeño. Terminó por helarse, por lo que se oía crujir la capa del hielo. El patito tenía que mover constantemente las piernas para que el agua no se congelase. Al final estaba tan fatigado que se tendió completamente inmóvil y yerto sobre el hielo. A la mañana siguiente, temprano, pasó un labrador que lo vio. Fue, rompió el hielo con su zueco y se lo llevó a su mujer. Ellos lo reanimaron. Los niños querían jugar con él, pero el patito creyó que le iban a hacer daño y se metió espantado en el cántaro de la leche, con lo que la leche se vertió por la cocina. La mujer chilló y levantó las manos al cielo, y entonces el patito voló a la despensa donde estaba la mantequilla y después al barril de la harina y de nuevo salió de él. ¡Qué aspecto tenía! La mujer chillaba y lo perseguía con las tenazas de la lumbre y los chicos se empujaban para cazar al patito riendo y gritando. Por suerte la puerta estaba abierta. Escapó entre los arbustos a la nieve recién caída y allí se tendió como atontado. Pero resultaría demasiado penoso enumerar todos los apuros y desdichas que tuvo que sufrir durante el duro invierno. Yacía entre los juncos del pantano cuando el sol volvió a calentar de nuevo. Las alondras cantaban, había llegado la primavera. Entonces levantó de un golpe las alas. Resonaron más fuerte que antes y lo elevaron vigorosamente, y sin darse cuenta se encontró en un gran jardín donde los manzanos estaban en flor y las lilas exhalaban su aroma y pendían de las largas y verdes ramas sobre los curvados canales. Delicioso lugar lleno de la fragancia de la primavera, y justo enfrente,
salieron de la espesura 3 magníficos cisnes blancos, con el plumaje inflado, y se deslizaron suavemente sobre el agua. El patito reconoció los espléndidos animales y se sintió presa de una extraña tristeza. Volaré hacia ellos, hacia los pájaros reales, y me matarán a picotazos por atreverme, yo que soy tan feo, a acercarme a ellos. Pero igual me da. Prefiero que ellos me maten a que me picoteen los patos, me piquen las gallinas, me desprecie la moza que cuida del corral y tenga que sufrir los horrores del invierno. Y voló al agua y nadó en dirección a los espléndidos cisnes. Estos lo vieron y se lanzaron hacia él con las plumas erizadas. Matadme si queréis, dijo el pobre animal. Inclinó la cabeza sobre el agua a esperar la muerte. Pero, ¿qué es lo que vio en el agua transparente? Vio bajo él su propia imagen, pero ya no era un torpe pájaro gris, oscuro, feo y repugnante. Era un cisne. Nada importa haber nacido en el corral cuando se ha salido de un huevo de cisne. Se sentía compensado de sobra por todas las penalidades y contratiempos que había sufrido. Ahora podía apreciar mejor la felicidad y la belleza que le saludaban. Y los grandes cisnes nadaban en torno suyo y lo acariciaban con el pico. Entraron en el jardín unos niños que echaron pan y trigo al agua, y el más pequeño gritó: ¡Hay uno nuevo! Y los otros niños se unieron con gritos de júbilo. ¡Ay, sí! ¡Ha venido uno nuevo! Y aplaudieron y bailaron alrededor. Fueron corriendo a buscar a sus padres y echaron pan y galletas al agua, y todos dijeron: ¡El nuevo es el más hermoso! ¡Ay, tan joven y tan bonito! Y los cisnes mayores se inclinaron ante él. Entonces sintió mucha vergüenza y hundió la cabeza bajo las alas. No sabía por qué. Era muy feliz, pero no sentía ni pizca de orgullo, porque un buen corazón nunca se vuelve orgulloso. Pensó de qué manera había sido perseguido y encarnecido, y ahora oía a todos decir que era la más bonita de todas las aves. Y las lilas se inclinaban con sus ramas hasta tocar el agua, y el sol brillaba cálida y gratamente. Entonces ahuecó sus plumas, irguió su esbelto cuello y exultó de gozo en su corazón. No soñé nunca una felicidad semejante cuando era un patito feo.